Faafetai i le alofa ma le agalelei faifaipea o lo tatou Matai i le lagi. Taitai mai lou soifua ma lou ola, tatou aulia ma le manuia. Ou te manatu o lea ua aso paia lenei o le Alii feagai ma le tatou atunuu o Samoa, o outou i Niu Sila, o Ausetalia, ma nisi vaega uma o le lalolagi. O lea faatoa matou le aso Toonai le aso, ia o le aso Sapati lea feagai ma le Ekalesia Aso Fitu i lenei itulagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ia manatu, po o le aso, po o le a lava le ituaiga aso, a o le faafetai i le Atua, tatou taufai tumuai tutusa i le meaalofa o le soifua ma le ola. O le manatu maualuga lena ia ma le soifua saafi le aso o se tagata soifua. Ia aua foi e le mafai ona tatou faapea ma fai ni upu ma ni a tatou tala pe afai o le ua leai se ola ma tatou. Ia, ioe. Ia, o le talitonuga foi la Samoa ma lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, ou te manatu foi o lea ua tuua lotu i nisi o malumalu, nisi o nuu ma afioaga, aemaise foi tatou i Niu Sila ma Ausetalia, ia manatu o lea e fai ia po o faiga toonaiga nei a nisi o aiga, ioe, ua tuua ia lotu ma ua maua avanoa e fai ai toonaiga o talanoaga faaleaiga o matua ma fanau, ioe, ia, a o lo o taufai tatou tufi taufao faamanuiaga a le Atua, aemaise lava i le ola. Aua po o fea lava ma tatou te o i ai mai, ae a leai se ola, ia e le mafai foi la ona faataunuuina ia le tatou tautua ma le auaunaga i le taimi lenei. Peitai ane, faafetai i le Atua, ia, ona o lona le tuulafoaiina, o lena itulagi o lo o e mafuta mai ai, ia tainane foi ia lenei itulagi lalolagi o lo o faapea ona faaauau atu ai ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. La outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ia amataina foi le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso Toonai. Le Alii e ia malulu mai, o matou loto fatu nei, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. O matou loto augata, o oe e augofie ai, galue mai ia ia mama, matou te oli oli ai. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Ne i naunau atu i matou, I mea a le tino nei, ia fiafia ia Iesu, ma mea uma i luga. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Ioe le Alii e lo matou Atua, e moni ma faamaoni, moomia e matou se loto fou. E moomia e i matou se loto lelei, ua moomia e i matou se loto e mamā. Aulia ma le manuia lenei aso, o le aso, o lou aso Sapati lenei, nisi o i latou e feagai ma lenei aso, le aso Toonai. Manatu ua aso sa nisi vaega o le lalolagi. Ae po o le a le feeseeseai o taimi o aso, o le tau, tasi lava lo matou faitau, o oe o le Atua o le punaoa o mea uma. O le ou le foafoaga o lau foafoaga paia, o lau foafoaga mamalu ua o matou sapi ai le ola nei. Faafetai i lou agalelei, taitai mai lo matou ola, aulia ma le manuia. Matou i ai i le faaiuina o lenei vaiaso i feau ma galuega, ua matou fanau i le o atu ma le foi mai i aoaoga. Ia, a ua matou agai mai foi i lenei vaega o le aso, pena foi ma amatalia feau ma galuega masani. Valaau i lou Agaga Paia e tautoaluaina le vaivai ma le le atoatoa o le tagata. Tautoalua foi le faafofoga ma le faalogologo a lo matou nuu i so o se tafa. Ia o matou taape lenei afiafi, ia maua se mea aoga e le gata i lou faitau atu ia latou tusitusiga, ia faapena foi se mataupu talanoaina mo i matou uma. Faleaoga lau afio i o matou tagata, iu atu mea uma i lau afio, tapena i matou mo lou aso paia a taeao. Faamanuia foi i latou o lo o tapuai atu ia te oe i le aso, lou Sapati mo i latou. Tatalo tamae, ia afio maia, tatou ma lau afio e manuia ai mea matou te faia. Ai ua i le aso ina ua po, maua ai sou viiga ma tumau atu le viiga ia te oe nei o faavavau faavavau lava. Amene. I malolo mai e a Ia. I tagata ia e valaau mai i le tatou telefoni, a o lea faatoa amata le tatou polokalame. Ia, e fiafia lava e faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei foi vaega o le Aso Toonai, ia ma le tatou auaunaga masani ma le tautua faifaipea. Ia, ua mafua ai foi ona Ae po o fea lava mea tatou te o i ai, aua o le tala sao le tala lea na ou fai atu nei. E leai ma se aoga o nei mea tatou te faia, pe a leai se ola. Ioe, leai ma se aoga o lou saofai atu i luga i i, ia pe a a o le tala ou te manatua, mai le 9 tausaga talu ona ou saofai i luga nei ma ou tautua atu i lo outou paia, lo tausaga lona 9 lenei, i lau polokalame sa amata mai i lona igoa na amata mai e Fasa le Vale a Taunuu. Ioe, peitai ina ua ou agalelei le Atua ina ua ou tea mai tua ma le falemai i le tausaga lea na tea nei i le masina lenei, masina o Mati, na na sui ai loa le igoa o lau polokalame lea la ua tatou i ai nei o le Lupe Faalele. 9 tausaga. Ioe, 9 tausaga le umi ia talu ona ou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le uiga la o lau tala, toatele ia o i latou sa amata mai ma fai ma paaga i le tatou polokalame. E oo mai le taimi lenei, ua le mafai ona o tatou toe feiloai ona ua maua tala, toatele foi latou ua fai i lagi le folauga. Ioe. Toatele i latou ua maliliu atu mai le 7 tausaga talu, mai le 9 tausaga talu ai, ia o lena. Mea na e lagona ai lava le agaga faafetai i le Atua, pe a manatu i lou soifua ma lou ola, ia, e le o se mea e faamaualuga ai se tagata. Ae a uma atu le aso ma faafetai i le Atua, faafetai ua na faaopoopo aso taitasi i le soifua ma le ola. Ia, aua foi tatou te le iloa taeao. Tatou te le iloa itula o muamua. Ae po o le a lo tatou le iloa, ae a mausali le tatou mafutaga ma lo tatou Matai, ia tatou te o lava po o le a lava ituaiga mea e tulai mai i le taimi o muamua, a ua tatou o fiafia o lea tatou te iloa, ioe, o lo o tatou mafuta ia te ia, o lo o tatou iloa ona ola faatuatua, o le a lava le taimi, o le a le taimi, ia pei ona fai atu, toatele nai uo ma nai paaga, amata mai le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, peitai, ia, o le pei o se tala e le o se tala faanoanoa, a o se tala foi lele e pei e tatou te ola tapena le tagata ia i lona lotoifale faaleagaga ma lo laua foi relationship, ia, ma lo tatou Matai. Manaia ia si pese lea na ou usu atua nei. Manaia ia. O le Le Alii ia malulu mai, o matou loto fatu nei, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Vaai, o le mea lea e moomia e tatou, o le loto e fou, faafouina le loto, daily, aso uma. O le tusi, o le pese e fatu mai totonu o le tusi Salamo la i, la tasi, o le a le la? 50. Uiga o le Salamo, lau tusi o le Salamo e 51. 51 le lautusi o le Salamo, a o lona fuaiupu e 10. Faapea lona faitauina: Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au. Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au. Manaia ia. O faafitauli ia e feagai ma tatou ma i nei ona po le gata i Amerika ma lo matou siosiomaga, o le taua o lo o vevesi ai ia le Middle East, ia po o le Sasae Tutotonu, ioe, o le taua o mafaufauga, o le taua o lo o vevesi ai lo tatou atunuu o Samoa, taua o taua o loto, tatou o ia e faapea aua o le loto lava o le mafaufau. Taua o mafaufauga, felotoai, ioe, fetusi atu le lima, tusi mai, ioe, felotoleagaai. Fai mai la le pese, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Ioe, foai mai le loto fou. Faapei uiga o na mea o le loto fou? Faapei? I se isi o tatou e vaai i ai, i se isi o tatou e tilotilo atu o taatia mai o tu mai se loto e fou. Ioe. Le mea lena e ala ai ona ou talanoa soo pea i le mea lea o le loto, o le mafaufau. E faafouina loa tatou mafaufau. Po o le a le tatou o tatou te o ia Iesu, tatou te olo ma o tatou mafaufau tuai, e le faafouina loa tatou mafaufauga. Ioe, lena, o le taua ia. E taua tele, e oo foi ia i latou o latou te tau popotoina i latou lava ia. E oo i le aufaigaluega. So o se tasi lava. Ioe. Leaga o le mea faale-mafaufau. Sole le se mea foi lele, mea na vai e oo lava ina tatou momoe, e i ai miti i o tatou mafaufau. E le faapea e te miti mai se isi mea vaega o lou tino. E te miti mai i lou mafaufau. Mea na e ala ai ona ou fai atu o le loto o lou mafaufau. Ioe. O le isi taimi, e mafua foi ona faapea, o le isi taimi a tele mea i le mafaufau, e ao lava le po e te le moe. E na ona moiini lava ou mata e fuli i le taumatau, fuli i le agavale, faoa taliaga, faoa taliaga, fuli i lea itu ma le itu, a o lou mafaufau e ala. Ioe, e sao. Sao pe sese. Mea na e ala ai ona ou lea tele lava ona ou tulei atua le mea o le a, o mea o le soligatulafono. O le tele o soligatulafono tatou te faia, o le mafaufau. Ioe. Mea na e ala ai ona fai mai ia le Iesu, fai mai Mose. Ioe. Ioe, Tulafono a Mose faapea mai faapea, ae ou te fai atu ia au ia, o lou ita le tagata. Ioe, o lena. Tusa lea ua tatai mai ai, e le faapea ua nofo Iesu ma pe ua upgrade te Iesu Tulafono. E le gata na o le faatinoina o le Tulafono o tatou sese, o tatou sese, ae ua agasala o tatou mafaufau. Ioe. O lou ita i le isi tagata i lou mafaufau e na o palau vale, ioe, o sapelu ma toi lo ta mafaufau i le tele o taimi. Ae le i faatinoina. A le uiga la lena o le malosiaga lena o le mea, pe a le suia o tatou mafaufau. E le sese le tala le fai atu. O manaonaoga o le mafaufau, e tele ina faaseseina ai tatou. E le i, tatou te le i fetagofi la e gaoi se mea, a ua e manaonao i ai. Ua uma ona agasala le mafaufau. Ioe. O le tele lena o le ituaiga, a o le i mamulu atu se tala, ua leva ona palauvale lota mafaufau. Leva ona palauvale le mafaufau. O upu leaga uma ua i lota mafaufau. E sao. Aua ne i fia mama ai se isi. Aua ne i fia mama ai se isi. Lea la fai mai le tatou pese nei. Alofa foai mai se loto fou. Aumai se mafaufau mamā. Ioe. A o le mea foi la lena ua tatou te oo loa i le tatou natura Samoa. ia o tatou iloa, ona o tatou toe ave lo tatou ola i le ogatotonu o le ala tatou te savali ai. O le a le ogatotonu o le ala? Ia o tatou iloa ona o tatou faatoese i le Atua. Ia o tatou, le faapea o le a fai faatoese, ioe, a ia o tatou iloa, e i ai taimi tatou te pauu ai i le ola nei. A ia o tatou iloa, ona o tatou toe foi, foi i fea? Ona o tatou foi e saili se loto mama e faaauau ai le tatou savaliga seia oo lava i le tini. Ioe, e taua. Ia, o lea ua tatou i le vaitau taeao, o le Aso Sa o le Laupama ia i matou i inei i Amerika. Ioe. So o se ituaiga Ekalesia Kerisiano, taeao le Aso Sa o le Laupama. Le a le mea e tau o le Aso Sa o le Laupama? O le Aso Sa foi lele ua tietie mai ai Iesu i le asini, ae laga ae tagata ma fofola laulaau o laupama. Ia ua tafia o laa fofola, o isi ua fofola mo mea ofu, lavalava, mea uma faapena. A lea tatou te iloa lelei lava, pei ona masani ona ou fai atu, ana faapea la o Samoa lea e alu ai le malaga faatupu a Iesu, ia ailoga e fola ai ni laupama, te paepae lauulu uma luga o le launiu, mea uma e maua i Samoa e paepae ai. Ae pei o lea e tusi mai i le tusitala le mea lea, e fua i lona fuaitua. O le mea na tusi ai le tala, o mea e maua i i, e le mafai ona tusia i o i nuu ia le Tusi Paia, ae tau ai le launiu, tau ai le lauulu, tau ai ia laau la e maua i le tatou atunuu. A foi tasi lena mea e taua ai le tatou mafaufau tatala. Ioe, e tasi lena mea e taua, aua ana tusi i Samoa, te le faapea se a foi, e le mafai ona tatou faapea o se Aso Sa o se laupama. A o le Aso Sa o le a? E te i ua faapea mai o le Aso Sa o le launiu, o le Aso Sa o le lauulu. Ma foi o mea na o le a fola nei le lau. Ia pe faapea foi o le Aso Sa o le lauesi, le a se laulaau, ae ala la ona fai mai o le laupama, o le fuaitua, the text, le mea na tusi ai le tusi, o laau ia na maua i o. Ta fefe i se otaota o le auala i lau koko, lau niu, fai atu ai foi. O le manatu autu o lenei aso, leoleoga o le po, night watch. Leoleoga o le po, o le tusi a Mataio, lona mataupu e 26, amata lau faitau i le 36, ou te le faitau atu, fai si umi, 10 ia foi, ia ona fuaiupu. Na o lou faitau 36, ona oo ai lea o Iesu faatasi ma i latou i le fanua ua igoa ia Getsemane. Tusa o lea ua tapena Iesu mo le satauro. O lea ua agai atu Iesu ma ona soo i Getsemane, o le faatoaga e ese mai ia Etena a o Getsemane. O lea ua tapena Iesu o le a oo ina tuuina atu lona ola, lona faalataina o ia. A o le mea lea e faamatala mai ia i tatou, lea fai mai le leoleoga o le po, night watch. Fai mai na atutolu, faatolu na fai atu Iesu, faatali atu i i. E la ua alu si ou alu atu. Alu Iesu tatalo. Foi mai momoe. O ai e momoe? 11, ona soo. Sau Iesu fai atu, la kou saga momoe ea. La tou saga momoe ea. Ua le mafai ea ona tou mataala faatasi ma au. Toe tuua Iesu toe alu, tatalo. Le Alii e, a le mafai ona aveesea le ipu lea, le ipu ou te inu ai. Toe foi mai foi. Toe momoe foi. Ioe. O le tapenaga a Iesu e ui e oo i le satauro, e le faigofie. E le faigofie. Toe alu lona tolu Iesu ma le manatu e sau nei ua feala. Umi na momoe. Ae foi mai lava. Talofa e sole. Talofa e. Taagugulu, fai atu Iesu, ua lava le gamoe. Lava, gā tutū ia i luga ma nofo tatou ua latalata mai le ituaso. Le a se tapenaga o oe ma au? Le a se tapenaga o tatou i le vaitau lenei? E le o le tapenaga o tatou ona o le a oo Iesu i le satauro. A o le tapenaga o oe ma au ma tatou uma, o a lavasiga, o a tofiga, o a tiute, o a faiva e feagai ma le tagata, e taua tapenaga. Na ou faalogologo i le isi faipule, le Sui Taitai o le Itu Agai, pei na ia ata ai ma pei fai mai, pei fai ma mea fiafia, pei o le upu masani lea a le afioga i le Palemia o le atunuu, o lona faaaogaina o le upu lea, o le a? O le tapena. A o le feau lena o le tusi lea a le Mataio, o le Mataio 26. Ioe, le faapea lona faaupuga, ua taupulepule le au ositaulaga sili iā Iesu e fasioti ia te ia. Molimau lea a Mataio. Manatua foi e tai tutusa uma Mataio, Mareko, Luka i le latou faitauga, aemaise lava ia le tala i le maliu ma le toetu o Iesu. A o i e tatau ona tatou tilotilo i ai, e le o faapea la o fai atu lau tala ia te oe Samoa, o lea ua tatou le a toe maliu Iesu i le tatou taimi. Leai, e mafai ona tatou faapea, o lo o tatou faia pea le mea o le a, o le fasioti o Iesu i aso uma. E afua i le a? E afua i a tatou amioga. E afua i mea o lo o tatou faia. E afua i a tatou aga o uiga ma taga, i so o se mea o le laa e sasi, o le tautala e sasi, o le taoto e e faapena. E oo lava i le moe sasi, fefua i le sao o lau tala, leaga e uma ona tatou faapea lea, le Atua faamolemole, faamagalo i matou ia matou miti leaga, miti. Le a le taimi e oe ai le mea lea? Le a le taimi e fai ai tatou miti? Ioe. Tatou te miti ina ua tatou momoe. E i ai foi le mea e tau o le daydream. Daydream, e te pupula mai aga e te miti. A o fea e faatino ai le miti? E faatino lava i le mafaufau. Ae fai mai la le manatu, o leoleoga o le po. E le o le leoleoga o le po o le tulaga foi lele e nofo se isi ma leoleo. A o le leoleoga o le tagata, o le tagata lava ia, le ao, o le po ma so o se taimi, ia e iloa ona leoleo lou tagata. Ioe. Ia o tatou loa ona o tatou leoleoina o tatou tino, loto, mafaufau, atoa ma le agaga. O a mea, o a feau o lo o feagai ma oe, o a mea o lo o feagai ma au ma tatou uma lava, ia o tatou, fai mai le upu o le pese, ia foai mai se loto fou. Aumaia se mafaufau mamā e leoleo ai o tatou tagata. E mamā loa tatou daily, lelei foi mea tatou te faia. Ae a oo e fou le aso ae tuai o tatou mafaufauga, na o mea tuai lava mea e feagai ma tatou. Ia manuia, manuia lenei aso. Ioe, i le tatou ioe, o lo o faapena ia ona aumai, aumai se loto fou. Ioe, aumai se loto fou mo oe ma au ma tatou uma. Ia e tau faasaosao ai ni mea o le savaliga, ia aua o le tatou ola e faapea. Tatou te sasi e sipa every day. A o lo tatou iloa ona faautauta lelei le tagata ioe, e folau lona sa ma, ioe, ia o lena, o le mea taua lena. E pei lava o i ai le mea foi lele, ia muamua tatou ona tatou iloa help ourselves first. A o le i apaapa mai le Atua e fesoasoania, e fesoasoani ia i tatou. Ea, e sao pe sese? Ia o lena, o le feau na taua mo i tatou, ae tatou te le i oo atu i le feau o le laupama i le aso a taeao. Ioe. Ona pau atu ai lea o lana o au notes i lalo. Lea ua vaai atu i le tatou taimi, 28 minute tea ai le itula e 7. Lea faatoa afa itula talu ona amata ia le tatou polokalame ma le auaunaga o lenei aso. E i ai le talitonuga Samoa, o le a se feau o lo o feagai ma tatou i Samoa, ioe, i Niu Sila ma Ausetalia i le feagai ai ma le Aso Paia o lo tatou Alii. Ia, e ese foi le faitauga leaga o lea sa ou fai atua le mea lea o le tusi faitau aso o le aso, le Aso Toonai. Ese foi le tusi faitau aso taeao i le Aso Sa, ia, o le aso lenei ia i tatou i Niu Sila ma Ausetalia. O lona uiga, ia pei e mea foi na na ala ai ona ou taumafai e amata faapea lau polokalame i sina feau faatusi paia. Leaga o lea ou te iloa o le Aso Sa, o le Aso Toonai matou i inei, o na e Aso Sa outou i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Ioe. Ia, ma se i tau faaaoga atu ai si o tatou fia ao. Ioe. E lelei lava le tatou fai ma tatou apaapa i le moa o le ala. Lelei lava si fai ma tatou apaapa i le moa o le ala. Ia e manino ai le savaliga a le tagata lava ia. Ia, o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi 29, lea la afa le itula e 7 i Kalifonia. Ia pei o le sitete lena o lea o lo o tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i le aai po o le city o Long Beach, ia po o le Matafagaumi i lona faasamoaina. Ioe, masani lava ona ou fai atu, tasi lenei city pito tele i le setete lenei o California, Long Beach. O Long Beach, e tele tele mamao atu le aofai o tagata, le population o Long Beach itself, nai lo le population o Samoa. Le city lea ou te nofo ai. O le vaega la o le city lea ou te nofo ai e taua o le East Long Beach. O le agai lea agai i lalo e faasolo atu e tuaoi ma le alu lea agai i lalo i San Diego, le alu atu i Westminster, faasolo atu ai o i ina e i ai le pitonuu lea o tau o le East Long Beach. E i autafa lava o le matou nofoaga ia le university ia po o le Cal State University a le city nei o Long Beach, taua o le Long Beach State University. About 5, 10 minutes e ke alu i ai e taunuu i le university. Ia, po o le a, po o le isi 10 minute i lalo atu agai i le itu i Saute, ia, o le e fetaui e loa ma le Matafagaumi. Le that's a very long matafaga. Ai o le mafuaaga na faaigoa ai lenei aai e nimo nimo lau vaai pe a e tu mai le mea o lo o i ai le hotel foi lea o tau o le Queen Mary. Ioe, Queen Mary is one of the haunted hotel in the world. E i ai lona tulaga e faatulagaina o tulaga o mo mea o nofoaga, le a le faa-Samoa le haunted, o le nofoaga foi e pei e i ai agaga leaga e ai i tua. Ioe, o i ina tonu la o le matou aai tonu e i ai ia le hotel lena. A e asiasi mai i inei i Amerika, o i la le aai lea ou te i ai, ioe, e le mamao ese lava a e oo i luga i le potu lea na nonofo ai le alii o Asiata ma si alii o le hotel lea sa nonofo ai le omaiga nei, e tilotilo atu ai i lalo i le Queen Mary. So o le Queen Mary o se tasi o hotel iloga i le lalolagi, lalolagi atoa. Ioe, o le vaa, o le vaa. It is, ioe, it is a ship. Pau le lona eseesega, ua le o toe fealuai. O lea ou te le iloa po o le a le ituaiga faiga po ua faasima lalo i lalo i le vaa, po o le a se faiga o fai ai, ia ma ua tu ai loa e le o se toe vaa fealuai, a o le vaa ua fai ma hotel. Lena, so le uiga la lena o lau tala, Samoa, tasi lea nofoaga, a e sau i inei i Amerika, ioe, instead o lou alu i Hollywood ma lou alu i o mea o history, o mea vaega o le history o le lalolagi, vaa faapea na fealuai i le lalolagi, alu i Peretania, ioe. Lea la e mafua ai ona i ai agaga leaga i totonu o le vaa lea. E mei oo lava i le taimi nei e vaai ai lava ia tulaga faapena. Ae ua le mafai, ua toatele lava tagata e o e nonofo ai, ua le fefefe ai. Ioe, leaga foi e le fefe se tagata ola i se agaga leaga. O le tele lava o tagata nei o tagata papalagi. E i ai foi au malo na omai nei ou alu drop i ai i tai, nonofo ai, ioe, 3, 4 aso, ua alu piki. E fai atu, e vaai la e leai se... E fai mai, leai se mea. A o le uiga lena, e le faapea e vaai i taimi uma, ae ou te iloa e i ai lava, there are certain time e vaaia ai ia mea i totonu. Mea na e ala ai ona consider le vaa lea, e se tasi foi o vaa o hotel iloga i le lalolagi. Ioe, i le mea lea tau agaga leaga i totonu o le hotel lea. Ae te iloa la le hotel, e na ona faapea, ae tumu e te fiu e sue se avanoa sole. Te fiu e sue se avanoa po o oe, po o ni au malo, e te sue atu ua le, ioe. Aisea, a oo ona mau lou faatuatua i le Alii, e te fiafia e te alu ua e nofo ai i le nofoaga o lea tautaua i le lalolagi i mea tau agaga leaga. I po o le mea foi lele taua e tatou o le aitua, e aitua i totonu. Ia, ae ua ou oo i totonu, oo i totonu ma ou, ioe. Ke le vaai ai se aitu. But o le history, o le history background o le hotel is one of the most haunted places, hotels in the world. Masalo top 5, ia po o le top 2, top 3. Ae manaia lou tago saili, na iloa la ia le sao o le tala. E le se, o lona uiga, o tagata na maliliu ai totonu o le vaa i le taimi o fealuai. Pe a, i ai sou taimi na ou matua ou alu tele i le history, pau lena o nai vaega. O i ina e ala ona ou talatala atu, leaga e lalata la i ai le mea lea ou te i ai. Ia, ou te i le va tonu lava o le university ia ma le Queen Mary i le mea lena e taua o le East Long Beach. Ia, a e tu mai la i o i le Queen Mary ma e faasolo mai lau vaai, e nimonimo lau vaai i le beach lea. Ioe. E le oo lau vaai, e gata lau vaai ae alu lava le matafaga lea. O i ina lea e mafua ai, ae o le uiga lena o lau tala Samoa, e tele, a e tago e saili, na e vaai ane lea pe a ma le 400 o le census i lea tausaga. 2, 3 tausaga talu ai. Le ia le population o te tau atu, o lona uiga, ua sui la le population i le taimi lenei. A o le population, the last one, na ou siakia, 400 ma ona tupu, toeitiiti 500 ma ona tupu. Afe. A le a population o tatou i le tatou atunuu, only 200,000. A tele 203, faapena, tele mamao ai. E tele foi lenei aai, e tele mamao atu nai lo Savaii. Ia po o Samoa uma lava. Ioe, o le uiga lena o le tala, e le ni tamai atunuu nei atunuu tatou te nonofo ai. Ae vaai foi la Samoa, toatele le au Niu Sila ia mai nei latou te molimauina lau tala. O Samoa i Amerika, e sili mamao atu le toatele o Samoa e nonofo i Amerika, nai lo Samoa e nonofo i Niu Sila ma Ausetalia. E le sese lau tala lea e fai atu ia outou. Ae o le mea malie, e i ai lava nofo, e tai pei foi la i lea mea ou te i ai. Ioe, e le, so o se mea, e leai ma se vaega o Amerika e te vaai ua neighbor ni Samoa se toalua, pe toatolu, toafa. Te le mafai ona e vaai i ai. E seasea foi e vaaia se Samoa i luga o le auala, fetaui taavale i luga o auala i taimi o moli. Ioe. Le pei la o le mea lea na ou vaai nei i Niu Sila ina ua ou asiasi atu i Niu Sila a month ago. Ioe. 2 months ago. O se vaaiga na ou faateia ai. Ioe. Ae ui lava la i le toatele, na ou iloa ai lena, le eseesega o le eseesega o le tetele o atunuu. Pei ona ou fai atu, e tele mamao atu Samoa i Amerika nei, nai lo Samoa i Niu Sila ma Ausetalia. O lona eseesega, e vavamamao mea e nonofo ai tagata. Po o le seiloga la e fai ni mea o ni faapotopotoga, o ni mea foi po o ni sisigafua. Ia na tatou, na outou molimauina ai loa laia le sao o lau tala sale. Oka, oka le mea o le tagata. Ah. Ae le i kaikai pau ia, a fai le fua i LA, e pau ai na o i ai LA ai tagata. Ae matua tumu lava. Tumu. Ah. Anyways, ia, faafetai i le Atua ua tatou aulia ma le manuia ia lenei aso. Aso Sa nei o le laupapa ia outou i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa. Ah, e sao. Ioe. Aso Sa nei o le laupapa. Ia, faamanuia atu le Aso Sa o le laupapa ia i tatou, ae pei ona ou fai atu, na fefe pe ana faapea o Samoa lea na tusi ai le Tusi Paia, o Samoa lea na alu ai le malaga faatupu a Iesu. O i ina e pae le launiu. Ah, ia ailoga ni launiu, iloa po o ni ula. Ua iloa foi le tatou atunuu ula lau mosooi, ula lau maile. Ah, lona uiga e tietie mai Iesu i luga o le asini, e tau tau le pupula Iesu i tau le pupula ia Iesu i le tele o ula. Ah, lona uiga e tiga e o atu lava le atunuu e faaula. Ah, a tatou tu ma tatou aga. Ioe. E tiga na fai atu ia se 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 soso atu alii o le a. Ia sau le aualuma a le nuu faaula, faaula. A. Iloa pe ki o faaula koe ma le asini le ke susa. A, e fai atu ai foi, a, i le taua o le mea pe a tatou vaavaai i le lautelega ma le ooooga o nei mea ua tatou talitonuina. Ioe. Iloa pe te i ua faaula, faaula Iesu, fai atu Iesu, se lea la ua le iloa atu le auala. Tuu ese nisi ko ula faaula ko le asini gale. E se le malie solo le tatou atunuu solo. Sauni ia le matou itumalo i Faasaleleaga. E ave i le faamasinoga ia le le maua o ni a latou tupe, latou tai $150 foi lele. Ah. Ioe. Lea la ua sauni Faasaleleaga numera 2. Ioe. Pei ona fai atu, o le matou itumalo. Ma foi pei ua lea ua vaevaeina i numera. Pei ua faapena ai le mea. A o le matou itumalo, Faasaleleaga, Faasaleleaga, 1, 2, 3, 4, 5 o le Faasaleleaga. O le matou itumalo. Ae ua sauni la ia le alii faipule, Faasaleleaga numera 3, numera 2, le alii o Vaelua, a, ioe, Samau, ma lona itumalo. E i ai lou talitonuga, e le o le itumalo atoa. Lea ua fai e ni nai tagata. Lea ua fai e ni nai tagata ma aumai e pei e faufautua atu le HRPP. Aua o i e alu atu ai le atoaga o mea uma. O le HRPP lava pei o latou e faatonutonu folau. Ia, ia Gatoloai, ia ma Vaelua. O le mea ou te fai atu ai, o le toalua uma lea, o i i Lalomalava. O Lalomalava ioe, o le la nofoaga lea, peitai, ia ona o le suafa o Iva ma Lalomalava e tasi i le la faitauga faale-itumalo. Salelavalu, Iva, Vaisaulu, Vaiafai, Safua, ia Lalomalava. Pei o ona itumalo, o ona pitonuu mavaevae ia. Lea la ua aumai le tala, o lea ua agai mai le itumalo, o le a tapena e o e ave i le court, e ave i le faamasinoga ia le Le vaega lea o le, ioe, ina ua le, e oo mai le, e le faapea ua taofia i le afioga i le Palemia ma lana faigamalo le tupe. E i ai aiaiga, leaga e le i aiaiga o upu a le atunuu, e le falala fua le laau, e le falala fua se niu. Na mafua ai aiaiga ia, ona o tulaga le migao na faia e tagata o le itumalo. A o la i le mea muamua le o lea i le ia iloa muamua, o Vaaelua, o lona first cousin, ia le Faamasino Sili. First cousins, ia le Faamasino Sili i ma Vaaelua. Ioe. O Timani, e uma o Timani o lona tuafafine fanaua ia le tatou Faamasino Sili. Ioe. O le mea taua na i tatau, o mea muamua na, mea muamua, po o le a le ituaiga faamasino o le a faia e le faamasinoga, a ia mautinoa e fesiligia lava ia se fautuaga mai le latou Faamasino Sili. Ioe. E i ai le au faamasino, a i ai ma le latou Faamasino Sili. Faapena foi i vaega o loia. E i ai loia, a i ai ma le latou Loia Sili. So, o vaega ia Samoa e tatau ona tilotilo i ai. Leaga e lea la ua tau pulepule le itumalo lea ave i lalo o le fautuaga a le HRPP Tuilaepa ma latou. E le sese le tala. Ma ou te le faatupua se tala. Ioe. O le mea manino ma le mautinoa, aisea? Leaga o le faipule ma le tinā sa faipule e i lalo o le faamalu. A lea foi tatou iloa uma lava, na oso vaelua ia le HRPP e fai ma party, one of the parties o lea foi, o Falealili ma lana, Falealili muamua ma lana. O fea le mea la sese ai le tala? Afai lea na oso vaelua i ina intervene le HRPP i le faamasinoga Falealili tasi, o lana mea foi la lea fai i Faasaleleaga numera 3, numera 2. Ioe. O le mea foi lea le HRPP na fai Falealili, lea foi ua fai i. Samoa le tatou atunuu pele, e lelei na ou talanoa, faaumi atu lou talanoa i le mea lea. O lea lava e vaavaai atu Tuilaepa ma le latou vaega, ua amata ona matafi atu, alu ese atu. O faailoga na, e le o toe faatuatuaina ia le HRPP ma lana taitaiga i le toatolu lea o lo o taitaia. O upu o le alofa, o upu alofa ia e fai atu. Ioe. Aisea le mea ua faapea umi ai? Tuu le isu o le HRPP ia Falealili tasi ua mafua ai ona tupu mea ia. Toe tuu le isu o le HRPP i o i fea foi, ia matou i Faasaleleaga numera 2. Le iloga se mea tuu ai le isu. Ioe, sogisogi i o, sogisogi i o, sogisogi i, sogisogi. Ioe. Talofa e sole. Talofa e. Ua pei ua le se, ua pei e le o se, ua pei foliga mai ua le o se Vaega Faaupufai latou te agaia le Malo, a ua pei e foliga mai se Vaega Faaupufai sosogi. Ioe. Sogisogi i o, sogisogi i o, sogisogi i o, sogisogi i i. Le iloga se mea e sogisogi i ai. Mea na, le tuu o le isu i le mea sese. Ioe. O le tuu o le isu i le mea sese, e le se mea lelei. E le o se mea lelei. Aisea? Leaga e na o le e na o le na Ia, ou te faamalulu atu, ua motusia faafuasei, ia ae faafetai o lea ua toe ola mai le tatou masini lea. So lea la ua pei ona ou fai atu Samoa, o le tapenaga lea ua tapena ai le afioaga ma le itumalo, e le o se tapenaga e fau mai luga o se loto mama. Faatoa uma nei lava ona tatou pepese, foai mai se loto fou. E le o se tapenaga e fau mai luga o se loto fuatiaifo o taitai o lea itumalo. E le o se tapenaga e tapena mai luga o ni loto faafouina. Me le fetaui tele ai le pese lea o pese ai le tatou lotu. Foai mai a le loto fou, le loto lava e le vaelua ma gatolo ai ma taitai o lo outou itumalo. Fesili i le Atua, avatu se loto malamalama. Foai atu se loto fou iā outou. Ioe. A o le tou o i le faamasinoga, o la outou mea, o la outou faitalia lena. E pule ai outou. E pule ai outou, o la outou mea totino, e pule faitalia ai outou. Ioe. A o le augani a le polokalame, fai mai le pese lea na pese nei, ia foai mai se loto fou. Aua le momoe, aua le momoe, ia mataala. Feau na o le aso i le Tusi Faitau Aso. A tutolu na alu atu Iesu, o momoe le ausoo. O le momoe, ia afua ai na malo ia mo mea o faaosoosoga ia i tatou. O lo tatou momoe, e afua ai na satia lo tatou sa e faaosoosoga. O lo outou momoe lau Afioga i le sui usufono ma matai o lea e tapenaina le faamoemoe lea, e manumaloina ai outou e le fili. O lo outou momoe, e manumaloina ai outou e Tuilaepa ma le HRPP. E faaoso, faaoso, faaoso outou. Ioe. A ia outou iloa, pei ona fai atu, o upu a le atunuu, e le i falala fua le laau. That's the nature. Na tautala mai le mea na i le upu e tau o le muagagana. O le a le mea tau o le muagagana? E le o se, e le o se a foi alagaupu, a o le muagagana. O le gagana na muamua. Tatou te talanoa loa i gagana anamua, o mea o le natura. Lea la ina faapea, e le falala fua le laau. E ala ona falala le laau, o le matagi. Ioe. Pena foi la le mea lea. Na ala na le maua se tupe a outou le i ona o a outou mea na fai. A fesili, o a outou mea na fai? Ioe. Ia le iloa le sila maimoa uma atu le lalolagi i lo outou ola faamaualuluga. Ua tou le iloa le va ma taitai o le atunuu. Ioe. Ua outou le iloa. O lena tou te fai mai, o le le usitaia. Na ua uma ona faamalamalama faafia, faamalamalama faafia. E le i faaaogaina e Magele se tupe on his own. E le o avatua foi e le faamasinoga ua faasala Magele ona ua gaoi pe faaaoga e Magele se tupe. Na e manino, ae ala ona outou faapena, o lo outou taumafai e toso i outou loto faaaoga outou mafaufau tiga, e faauiga sese ai le faaiuga a le faamasinoga, tiga foi taliga ia mataupu. Ioe. Ua faafia na fai atu, fai atu le faamasinoga ma le faigamalo, se leai se faaiuga faapena le faamasinoga na avatu. E le i faaaogaina e Magele se tupe i ona manaoga. O le mea na sasi ai le afioga i le sui usufono, o le taimi, o le taimi na faatinoina ai, ae le faapena, na ave lava e tusa o faamoemoega a le Fono Faavae i tagata na molimanao i tupe. O le a la le sese o le mea? O le a le mea sese? Ioe, o la e na aumai e le Faamasinoga e le i faaaogaina e le Minisita, e le i gaoia se tupe. Ae o outou fofoga, na e i le tou ita tele, na e ala ai ona outou o fai mai ua gaoi e Magele le tupe. E le malamalama lelei lava le alii lea faipule i le taimi nei. Malamalama lelei ai lava. O le a le mea tou te le toe o ai i le Faamasinoga e aveese se faaiuga a le Faamasinoga? Ona outou manino e le o tuivalea foi le Malo, le afioga i le Palemia ma le Malo. A na iloa e le Palemia ma le Malo gaoi e faaaoga e Magele se tupe faatau ai lona fale, fai ai lona fale, faatau ai, totogi ai pili a lana fanau. Ua leva ona fai atu le Malo, give in. Give in. Alu e ave mea a le Malo ma ave mea a le itumalo. O le Malo. Ae ala ona fai atu faapena, e le o faapea, po o le a le fai mai ua faamaonia mai le solitulafono. Ae le faapea ua i ai se soligatulafono ua gaoia, ua gaoi e le, ioe. Ia manino pea, ia manino pea, e le i faapea ua faia se solitulafono ua gaoia se tupe. Ioe. E tutusa lelei lava ma le faamaoniga o solitulafono a Tuilaepa mai foi, mai foi le igoa o le Failautusi ma Limogi, ae saofafai ai i totonu o le Palemene. E sao. Leai ma se eseesega, leaga la o lea ua faamaonia ia Magele, a ua le toe tu mai i le palota. Ioe. A o le toalua lea, o lea foi la e faamaonia ia le toalua lea, a o la e saofafai i totonu o le Palemene. A ua uma ona faamaonia le solitulafono i luga o lea, contempt of court. Ua outou talitonu la i ai ma le mea e fai atu ai. A ta oo ona tatou e tulituli apu mea, ia lena. Ioe. E afua ona faapea mea, o le tou faalogo ia Tuilaepa ma le tou HRPP. Ioe. O le tou faalogo fua i le HRPP. O atu, a o atu atu nei la tou te ave le tou tagi, ae o atu ngā palalu mai, o le a la le isi mea e fai? Atili e loa la, ua leai se tupe e maua e le tou itumalo. Tusa po o tupe. O le isi lea mea i ou taumafai pea e faamalamalama ma faamanatu pea i le tatou atunuu. O le gagana lea e gagana ai Tuilaepa ma latou, e le ni tou tupe. E le ni outou tupe. A o lea ou te fai atu, o tupe le vaega le O la e i ai sao o tagata la i totonu i tupe ia. E le faapea na o le avatu o tupe e fai e le Malo faasoasoa, leai. O la e i ai le sao o Laauli i totonu. O la e i ai le sao o Sui Palemia. O la e i ai sao uma o tagata la i totonu. Ioe. E i ai o latou aiga la e lafo atu tupe i fafo, pay tax, fai pisinisi. Ioe. E o e faatau faleoloa. Tipi ai le GVST, po o le a le igoa o le tax. La e le faapea e tou te fai atu e le ni tupe tupe le atunuu. A o fea atunuu ai tagata? O fea atunuu ai Palemia ma le Malo? Pe a outou fai mai e le ni latou tupe o tupe, vaai la i ai le sese. Tuu outou tala. E leaga i loa i ina, pei lava outou o tamaiti sole. Pei lava outou tamaiti. O a tala faavalevalea e tou atu e faasoa tupe tou te le ni tou tupe o tupe a le atunuu. A o fea atunuu ai latou? E atunuu i Toelau. E omai Toelau e faasoa le manuia o Samoa. Se tou silasila la i ai. Outou vaai la outou i ai i le mea o le vaivai o le ola fetuunai. Vaivai le soifua fetuunai. Ioe. Tuu outou e faia ngā tala faavalevalea faapena. Vaai outou. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e tuusao atu lava le tala e le alo le tala ia outou. Leaga o lea ou te oteote atu ia te outou. Aemaise lava oe toeaina matua lea. Leaga ua uma ona tuu lou isu i Falealili, ma lepe ai Falealili, e fai ua e sau o le tuu lou isu i o, vaai le isu o taua i tuu i se mea sese. Faaeteete le mea o le tuu soona tuu o le isu. Faaeteete. Ke ke me so nga ku o le isu i mea le fekaui. Sa o le tala le fai atu. O manga ku i Falealili, ia le o tou silasila i le iuga lea i Falealili. Tele tupe toe alu e toe fai ai le mea lea, by election. E le foi toe toe tu lou isu aua o le mea moni ia, o i i le HRPP lea e alu atu ai le faatonuga o Faasaleleaga numera 2. Ioe. Ku i Falealili koe ku i Faasaleleaga. Ua outou masani i faiga polokiki eleelea. Ioe. Lena. Samoa e silasila ane, o le Faamasino Sili, first cousins ma le faipule lea la ave le tagi. First cousins. Aiga lelei. Aiga lelei. Po o ai lava le faamasino o le a faia le faamasinoga lea, e i ai le leo o le Faamasino Sili. E se leaga o le boss. He's the big boss. Ioe. E le mafai ona tatou fealofai i ia mea. Pe sau e fai o ia e faia le faamasinoga, pe le faia o ia o le Faamasino Sili. E i ai masalosaloga, e i ai mafaufauga e tutupu. Ioe. Ia ola e fai tou mea, o e fai, a le ua amata ona logologo atu, o e fai le mea na outou faia. Ioe. Ma o i foi, o lea pe ua taugaloma atu le suafa o si alii o Tofilaulino. A o lea la ua outou toe nonofo ai i ma toe lalaga le mea na faia e lea tamalii. Ioe. Lea ua outou toe nonofo ma toe fai. A o atu gatala, o e fai e soa le pule na tou toe foi mai lea i le maota o le Malo e fai ai feutagaiga. A ua outou mai outou o i o i le HRPP, Petesa. Tou te iloa o le Petesa o le igoa o le Tusi Paia. Maimau le igoa na o mea valea mea ia e tupu mai totonu o le fale lea. Ioe. Le vai na mama ai mai. Ma taele tagata mo le faamamaina. A o le a le mea lea e tupu mai i Petesa i i Soli? Ioe. Na ona fai atu faapena. Na ona fai atu faapena. Ae le mafai ona sese tala le fai atu. Ioe. Ia. Ai foi la toe faalogologo mai ia sia alii o Tofilaulino ua toe alu atu mea na ia fai. Leaga o ana upu na lalafo. O ana upu faasausili na lalafo na mafua ai mea uma nei. Ioe. Vaai la outou Samoa. Tou silasila la tatou i ai. Ia. O fea? E lava ni tupe a le itumalo. E tele ni outou tupe pe e latou agai e sue tupe faatasi ma suegatupe a le HRPP na ua amata ona tapena. Le raffle a le HRPP na la tapena. Mea na leaga ai le tou tele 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 o tou tala i suegatupe a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae tou te mulimuli uma i auala ia. Tou te faataitai uma i auala ia. Ioe. E na ona tou tele tele o tou tala. Ae leai se mafaufauga atamai a le Atua e avatua ia outou. Tou te le maua se mafaufau faale-Atua e tapena i le Malo. Aisea? Ua iloa lelei lava e le Atua le matua uliuli patoi o outou loto. Palapala outou mafaufau. E le avatua foi la e le Atua ni mafaufauga lelei, tou te nonofo ia outou ma fai ni mea tau outou. O mea uma na ua outou faia, e kopi uma mai totonu ma auala uma a le ioe, Faatuatua i le Atua Samoa. Mea na leaga ai, na ona tou taulagi lo outou atamamai ma lo outou popoto. Na o lo outou taulagi au tou faailoga ma tou, a o le atinaeina o le atunuu, e zero. Matua fuamoa aato lava. Ioe. A outou silasila i ai outou. Masalo na o le 3 kuata. Leai, ua tele foi le 3 kuata. Na o le kuata o Samoa, o outou lava aiga, ma outou uo ma paaga. Na e mulimulitaia lau taitaiga Tuilaepa Sailele. Lea ou te fai atu lemu ia te oe. Afai o oe o le tagata atamai, sui se auala, sui se faiga. Mataga i o tou koko Samoa na foi toe fai toe tā mai foi le tou kikala. Aisea? Koe koe kau saili ni tupe. Agai koe saofai tupe. Ioe. O le fautuaga, tatalo i le Atua. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e. E maua loa le loto fou. Na e vaai lea Sailele, Fonotoe ma Limoni, pei se mea e fofoe atu ma oe. Pei e fofoe ese se ao pogisa ua uliuli ai lou mafaufau. Ioe. A aumai e le Atua le loto mama, le loto fou, ioe, le mafaufau mama, le mafaufau fou. Tou te vaai laia, tou te tilotilo atu i le laauli a le Malietoa. O le matua tagata aulelei a le tou taimi nei. Ua o mea leaga uma o lau tou vaai i lea taitai o le atunuu. Ua mea leaga, aisea? E le i lea le mafaufau. Le i faafouina le loto. Tatalo e foai atu se loto fou. Avatu se mafaufau mama. Ioe. Ia tuuitiitia ai le mea o le feoai ma loto eleelea. Ia lena. Lea la latou fautua, fautua, fautua. I lea faipule ma lea tamaitai sa faipule. Tagata o matou aiga. Ae le mafai na ou alu e siisii i luga tagata ma ou taumafai e siisii tagata o matou aiga. Ae le moni le alofa i le atunuu. O le vaaiga lautele o Samoa e i ai totonu lou nuu ma lou aiga. Samoa is a big thing. O lou aiga ma lou nuu si mea laitiiti. E le mafai la ona vaai lou aiga e tu i le uaniu pe tu i le sami pe tu i le va o le sami o le fogaeleele ma ioe. Mea na e faamuamua le tatou vaai i le atunuu. Aveese le mafaufau o Samoa o le mea lautele. Aisea? Mea na e taua ai le mea, leaga tatou te alofagia loa le atunuu, tatalo le atunuu atoa mo lou oe ma lou aiga, manuia. Ae a e taalo lava oe e tulituli lava na o manuia o lou aiga, ia o lena. Atonu e maua ae le lelei, e le umi. Se o le taua lena o le mea. Ioe. Aua ne tuu, aumai le loto fou, avatu se loto mama, avatu se mafaufau lelei, avatu se mafaufau manaia. Purity, mama. Ioe. Tuu ai loa le mea lea o le mea o le leaga o le loto, leaga le mafaufau. Ioe. La saga fai atu a, vaai atu a ua toe toafia tagata na ua, ioe. A lea foi e lau manuia le o ese o nisi tagata. Ae saga fai ai fea? Le mea le nofo ifo ai le tagata ma toe mafaufau po o sao le mea lea na te faia. O lea ou te fai atu, tou te fiu e sue se vaega o lau polokalame tou te fai mai, leai, a le tuusao atu upu o le alofa. So lea o le matua alofa e ote. Lea ou te ote atu. Ioe. Tuu nei le mea e tau o le a? Tuu o le isu i o, tuu le isu i o. Se isu a o se isi te ua tuu atu tuu i se palailai. Ioe. Vai le alofa le upu le fai atu. Na o le mea o le taifau e i ai le meaalofa a le Atua na te sosogia mea lelei ma mea leaga. E iloa lelei lava e le taifau le mea lea e i ai le faulaiga fou ma le faulaiga ua leva. Ioe. Tou te naunau la e tuu i ai tou isu i ina. Tou te naunau e tuu i ai tou isu i ina. E tuu atu o le mea fou e a, e a lau faalogo, le a lau sosogi i le mea fou. Lena. Se tuu lou isu i le mea e tau tuu ai. Aua le tuu soloa lou isu. Aua le tuua solo i mea i te ua sava se isu o se isi. Lea ua toe tele tupe a Falealili, toe vevesi ai le itumalo. E le faapea o se by election se mea e faifai fua. Leai e tele tupe e alu ai. Ia lea foi o le a faasolo ia lea ia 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 matou foi itumalo i Faasaleleaga. E tausaili se aua e le faapea ni loia fai fua. Totogi foi loia e fai ai mea ia. A o mea ia e tolu tou te tilotilo i ai. Muamua, o le sootaga. Faasaleleaga lua, tou te fiu po o le a ma le a, leaga o le tamaloa o le tausoga o le tou faipule, o le sifi, o la e sifi i totonu o le faamasinoga. O ia o le faamasino sili. Po o le a lava ma le a, po o ai se faamasino e fai, o le vaai a le atunuu, e i ai le leo o le faamasino sili. E i ai le sao o le faamasino sili. So po o le a lava ma le a, e tele le sootaga. Mea muamua lena tou te vaai ai. Mea lona lua, e toe aumai uma ai i luga le tou feiloaiga ma le Palemia o le atunuu. O le a le tuualalo a le Palemia, o soa le pule na tou toe foi mai lea i inei i le Maota o le Malo, o i e fai ai tatou upu ma tala. E le faia i ina i Petesa. Oi a outou omai tuu le Malo, fale o le Malo, a outou o i fale o Petesa, tou alalaga mai i upu i le sili na leaga. Sili lo tou ola faamaualuluga, ola faasausili. A o ai na e faaosoa outou? A lea na fai atu ai le Palemia i totonu o le falefono. O tou mea na tou faaosoa. Oe, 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 o le tou galuega na fai, tou faaoso. Ioe. O mea uma ia e fai e le taifau. O le a? Sosogi. O le a? Faaoso. Ioe. Savalia e loa se tagata i le auala fai mai os, os, os. Ae musu e afe mai le tagata i lena fale i sau ai i le tatou fale. Os, os, oso i ai, oso i ai. Leaga i o ia uiga. O le tagata sogisogi ma le tagata tau faaoso. Ku. Tu, tu, tu nei loa na uiga leaga. Ioe. Uiga sili na igusia, uiga mataga. E ua vevesi Falealili. E le se tamai vevesi. E ui le vevesi o Falealili, tatou te le o faalogoina le leo le sa le o lo o fai ma sui Palemia. Tatou te le o faalogo atu lava o alu ane i luga o se alaleo po o le a se po o fai mai ni ana tusitusiga i luga o upega tafailagi. Mea na tatou te iloa ai le tagata atamai. Mea na tatou te iloa ai le tagata poto, tele le faautautaga, tele le uta. Ioe. E se vaai la i le isi alii lele. Lea faatoa maua atu nei le faamasinoga le tali o le faamasinoga. A ua feosofai solo pei se aigo. Ia lele ua sau. Talosia ia aua ne i molia a o faafofoga mai le Loia Sili. Talosia aua ne i le molia, talosia ia molia le alii lea. Ua threat e le alii lea ia le faamasino. Talasa. Ua na threatinga, ua na faafefea le alii lea. Na le polokalame lena i luga le la polokalame, e le o toe lilo i se vaai se isi. La ua vaavaai uma i ai le atunuu. Le iloga se mea oso i ai. E faapena uiga o le tagata ua mautinoa si ana amio. Ioe. E faapena. Faapena uiga o le tagata ua le manofonofo lelei. Ioe. Pei o le i'a lavea foi lele na ona tu o le matatao oso ma ave le matatao. Pe na ona taugaepo atu lava i le sami pei o le peapea le oso. Ioe. Faapena uiga. A o le tagata lava ia e to'a, pei o le faamaliuliu a le i'a o le moana. E sao. E ese lava le minoi o le i'a o le papau ma le faamaliuliu o le i'a o le moana, o le loloto. Ioe. Taoto ia faai'a o le loloto, ou sa ma ou faiga, e fai ai upu a le atunuu. Ioe. Taoto ia Faamaene ou sa ma ou faiga Samoa. Se manaia. Se manaia. Ioe. Ioe lena. E sao le tala le fai atu. E sao. A outou vaai ia Limoni, interview i Australia i le taeao, interview i Niu Sila i le afiafi, interview le alii lele o Mafi, o Mafi lea, lea fai mai lau teine o Muafanua o le Mafi o le ai mamoe. Ioe, interview i na i Australia i le ao, ae i Niu Sila i le po ia Kanata. Ioe. Feoso faisolo. Oi. Na o le i'a o le papau e faapena lana oso. Vave. Tum, tum. A o le i'a o le loloto. Mea e fai ai tala a le atunuu. Le i'a o le loloto. Sikafola ia e fa... Ae a oo la ina loke e i'a laiti kama lea, na liliu mai a folo pakakolo. E ese le malie, Ua lava le tau mai ia tatou, le guilty. Ioe. Le se toa. Ae a le o malie ia na ou vaavaai i le faaulufalega a Fasitoo-uta. Ua te i lou vaai atu i o lea saofai mai Siuso, ia le sui Minisita. E saofai mai le isi pito mo ona laei papae. Leaga foi o le aao fesoasoani foi, o le aoao fesoasoani foi. E tutusa ma title i tulaga faale-Ekalesia. O le aoao fesoasoani, e aoao fesoasoani ia le afioga i le Palemia, ioe. E i ai ma nisi aoao fesoasoani, e aoao fesoasoani le alii o Masinalupe, e aoao fesoasoani ia o ai nisi o aoao fesoasoani o lo o i ai i totonu o le Palemene. Ioe. Ia, ou te aoao fesoasoani foi. Ioe. O le mea la lena e ala ai ona fai atu, a o matou talanoa i le Tusi Paia, ioe, e sala ona matou talanoa i ai. Fai atu ai foi, e tatau ona o matou talanoa i ai, aua foi e i ai o matou tofi aoao. Ioe. Ia, o lena, pe ua faauiui si au talanoa ia Faasaleleaga ma le latou taupulega lea ua taupule ai e omai e ave ia le tatou faigamalo i tupe ia. Vaai outou, aua tou te faalogo ia Tuilaepa, aua tou te faalogo ia Sailele. Aisea? Ua outou faalogo outou, tou tilotilo outou i tamaloa. Sole leai se taimi se i tau malulu mai se tala. A le leo o le tamaloa pei o olo foi lea. Outou e a ma le a, ia leaga ou te le iloa fai le leo o le tamaloa. Ua tou te fai mai le tamaloa ua manao le Palemia e omai Faasaleleaga e ifo atu ia ia. Outou faafofoga outou i upu tutuafi. O upu e tupu ai masega e sau i le gutu o le ituaiga tamaloa. Ioe. O fea ni tala e sau se toeaina matua la tuu le pu a o lea e faalogo i tala e sau i le gutu. Faalogo i upu e sau i le tala, 82 ia tausaga o le ola. Ioe. Vaai, matua mamao ai lau tama o Chuck Norris lele faatoa maliu atu nei, 86. Ai na alofagia e le lalolagi ia lea tama, le alii actor Chuck Norris. A lea faatoa 82 toeaina. Ai le malolo toeaina sole. Tasi lea fasi upu o le latou gagana, matou te le malolo. Tou te iloa le tagata e i ai le upu na, na o Satani e le malolo. Ioe. Pai le Atua e malolo. Ioe. According to the Bible, fai mai le Tusi Paia, e ui ina tatou iloa, e le o se Atua malolo le Atua lea tatou talitonu i ai. A o lea e declare mai le Tusi Paia, na malolo i le aso fitu. Te le iloa i ai le tusitala na tusia le tusi, ia, ma le Atua leaga ou te talitonu i le Atua o tatou te talitonuina, e le o se Atua, ioe, e leoleo oe i le ao atoa ma le po. Fai mai upu, ioe, o le Salamo, o le Atua e le moe, e le tuli moe lava. Afai la e le moe, e le tuli moe lava, ia e le se Atua malolo. A o le tiapolo, e le malolo atu foi le Atua ia, e malolo foi le Atua i le aso fitu, ae le malolo le tiapolo. Afai la tou te mananao i ituaiga mea na i outou e tau outou tiapolo, leaga e le malolo le tiapolo. E le malolo le tiapolo. A o lea tou te fai mai tou te le malolo. O le a le mea tou te le malolo lelei ai? O le a le mea e le fai lelei se tou moe ma se i tou mafaufau te isi? Ioe, breathe in, step back, ioe, and reapproach. At least la ua fai se malologa. Ae la alu faasauea i solo faapea. Saga faasauea la a faakiga maka outou luga o le fogaeleele. Ioe. Outou le iloa fai sina malologa se i tau malolo mata o tagata ia outou. Se i tau malolo luga o upega tafailagi ia outou. Ua le iloga se mea. Tou te tagi vavale solo ai. O le a le mea e le fai ai le Sui Palemia ma faataitaiga ia outou? Why don't you learn something at least from the Deputy Prime Minister? Ea. Fai ai le faaiuga o le faamasinoga o la e i fafo. Taunuu atu i Samoa i le vaveao o la e tu ai lana Palemia ma nisi ea e faatali. O le a? O le taitai ma le sui taitai e galulue faatasi mo le a? Manuia o Samoa. They set a very good example. They are. Ioe. Sa tapena e tagata nei le faataitaiga lelei mo tupulaga lalovaoa o Samoa. Teamwork. Yeah. A le mea le fai e le isi vaega lea. Kama ia is a one man team. A le tau o mai ala, tau tau o mai mea la lau te whaia. Tau le malo. Ua lava lena, Tuilaepa ma le tatou vaega. Tuu ngā whainga. Tuu ngā whainga tou te whaia. Le isi tou mea maua ai, na o le manifi, manifi, manifi ai o le tou vaega faaupufai ma uma anga o ese tagata. O le isi tagata na e saofai i totonu, matua le fia nofo, e ala fia nofo le isi tagata i totonu, o le vaai i lona itumalo. Ae nonofo fua le majority na i totonu ia oe Tuilaepa, ua le fia saofai lava le isi tagata na e saofai i totonu. E sao pe sese le tala? Aua la le faatinoa oe e faamalieina lou loto. Fai ma kilokilo. Leaga o le mea lena lea e pei e unique ai le leadership a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ea, e tapena faatasi mea. E atiae faatasi. Ioe. Atiae faatasi. A outou. Lena. Le uiga lena o lau tala. A fua a tou fai mai e leai, lea ou te fai atu o le mea muamua, le mafai ona tou aveesea Tuilaepa ma taitai. A le a le tala a le Laauli a le Malietoa lea na fai i le taimi ina ua uma le case? Le a lana tala lea na fai? Ua uma ona tapena le matou vaega. Uma. O le a le mea e tupu ia te au nei, o ane e fai le Malo. O ai outou e taitai le Malo? Manaia ia tala. Nei se mea tau o se sui palemia, sui palemia, ae le palemia. Lea la ua uma na tapena mea ia. Mea na tau o le vaega faaupufai e mautu, e mausali lona faavae. Ioe. A o oe Tuilaepa, o oe na o lou mafaufau lava na o oe lava, e te manatu lava e sao uma mea na e te faia. Fonotoe, o lou manatu o lau loia na e te loia ai, o le pi tautau le faitau a tamaiti i le faitau a Samoa, lou mafaufau. O oe Limoni, ia lea tasi le vaai a Samoa i lou mafiki lea e te mafiki ai nei, ua e le malolo. Ua e toe nofo lava oe ma toe tau mai i le atunuu, e sao lava oe e guilty. A lea ua e nofo e fai mai leai ou te talofa i lou toalua ma lau fanau, a o au ou te le malolo i le faiga o le mea lea seiloga lava. O uiga uma na o le tagata guilty. Afai e te le guilty, o lena e te iloa, e te iloa le tagata na taua mai ia te au. E i ai le tagata na fai mai ia te au, o lauo. E na fai mai le tala lea a lauo ia te au, o Limoni. O le isi lea aveave ma sau le mafaufau i Samoa. Tala lea a lauo ia te au. Tala lea. O i nā tasi lena mea e base i luga lau lou talitonuga. Ioe. Fai mai le tala a lauo lea Limoni. Leai se aveave masau e pei o Samoa ua ou iloa, ua ou tietie e taavale, pei o le aveave Limoni. Na tupu mai loa le mea lea tau ai le igoa o Limoni, kiliki lou, le tala a le tagata lea. Tala a le tagata lea ia te au. Te le taua le igoa. Na tau mai loa le igoa Limoni na lavea ai le tagata lea. I le, in the very beginning o mea ia. Sau loa le tagata lea faamatala ia te au. Ioe. Valaau mai ai Samoa. Fai mai uso, te iloa. Na tau mai loa le igoa o le tama lea, ioe. Kasi lava lou mafaufau, ua toe kau lou mafaufau, taimi uma ou te tietie ai ma taavale, o le matua aveave le mafaufau. Ioe. Sa lou tala lea fai atu. A o faalogologo mai foi la lau uo lea na ma talanoa. E te lua uo ma te uo foi. Ioe. Lena. E le i, e le i, e le i, na, e le i faafiti, e le i, na, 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 na alu atu loa le tala e masalomia ai oe i le amataga, valaau mai loa le tagata lea ia te au. Fai mai, te iloa oe uso, na tau mai loa ia lau tama lea i le mea lea masalomia i le mea lea, i le oti o le tamaitiiti lea. Tasi lava lou mafaufau, e sao. Ou fai atu, aisea? E te le i, fai mai, leaga e te le i tietie i le taavale, avetaavale i le tagata lea. Ioe. Ia o lena. Lea la ua sau nei i leva na ou te iloa. Ua mafaufau foi lau afo, lau message i si alii Sui Palemia, se i fai se ma tala. Ma foi si alii e ma te avalelei ma te talanoa. Peitai, ua ou faaaloalogia le taimi. Ua ou le palaga, ua ou le palaga ai, ua ou le palaina, ua ou le message i ai ma ou, ae sa ou tilotilo ma ou vaavaai, pe i ai se polokalame e oso ae i luga, pe i ai sana tusitusiga e sau, o le a se mea, Ou vaai atu lava, e leai lava, e taotooto lelei lona finagalo. Po o le a le mea e oo i ai le faamasinoga, pe o le a le toe, ioe, ae le o lagalaga. O lagona na o le tagata ea, o lo o filemu lona loto ma lona mafaufau. A o le tagata feoso faisolo, ia lea. Lea la ua tatou vaavaai i ai. O lona feoso faisolo lea, lea la ua tatou vaai i ai, e lavea nei i le faamasinoga i le mea lea, ua nofo ma okegia, ua nofo ma threat, faamatau ma okegia kalasa. Ioe. Otegia le afioga i le tamaitai faamasino sa faia lana faamasinoga. Ma le isi mea, o tagata ia ua omai nei taufaaleaga le afioga i le tamaitai Palemia. Lea ua pei ua faasolo ona ou malamalama i le auauai o le mea. E ese le mamao o le vaai a le tamaitai faamasino. Ese le matautia. Ese le lautele o le vaai a le tamaitai faamasino. Toe faaopoopo mai i nisi o vaega o lana, ioe, o a ni maa o totoe o mataupu nei e le i lagaina i luga, faamolemole, talaga uma i luga. Ia ua e silasila la Samoa. Tasi lea mea na ita ai le alii o Limoni fai mai ua aumai feel sorry i mo vaega lea e i ai ia le au tetee. Ae fai mai, oi, e te alofa la i o e faafefea matou. O ai se alofa atu i mea faufau? O mea uma ia, o fea ni mea Limoni na e faia lau tagi, na e tagi, le ala tu fai lau tagi, e toe molimau, a e tietie i luga o le prosecutor a leoleo. So you can tell me. Na i ai sau tupe na e alu, a lea na fai lau tagi. Na i ai sau tupe, na e fai, na i ai sau loia na faaalu ai sau tupe. O tou silasila la Samoa i le matautia o mea ia. Fai lana tagi, toe molimau, alu atu le leoleo faatonu le leoleo e saili mai tagata, toe molimau le leo le komesina, toe fai le tagi a le komesina. Tietie faatasi le komesina ma le limogi i luga o loia a leoleo. Leai se tupe a le tagata lea e galue ai. A o le oti le itu le toaono lea, tau saili ni tupe e totogi e oo mai i le taimi nei, la e tau totogi latou loia. Ua outou silasila la tatou Samoa? Ioe. Tatou vaavaai totoa i mea ia Samoa, na iloa lea o le sao o lau tala lea e fai atu. Ioe. Mataga ia sole. Ah. Ia. Lea la ua sauni le HRPP e fai le latou raffle. O le raffle lea, foi la o foi i le faamasinoga. Fai mai e leai se mea e sulu i ai, pau lava lea o le mea e sulu i ai le faamasinoga. Ai o latou lelei, latou iloa lelei lava. Toe pau lava lea o le mea o le latou sulufaga lea i ai. O le latou sulufaga malosi lea, ua uma latou faiga i leoleo. Aumai e le Atua le faiga, ea. Leaga na pologa le atunuu ina ua control e Tuilaepa ma le HRPP le department o leoleo. E sao pe sese? E sao pe sese? Ah. Umi o control Tuilaepa ma le HRPP leoleo o le atunuu. Mea na na pinpoint. Mea na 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 foi na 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 tofi ai ia, ioe, handpicked e le sa fai ma Minisita o Leoleo. Le Komesina lea sa i ai. Lea la toe oo i tua tala talu talu ai. Ioe. Lea na na pinpoint na avatu fua ia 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 tusi folau, tusi folau, sorry. Ah. E avatu fua ia mo mea o o a foi ngo mea. E avatu fua ia applications a isi tagata. Mai mau taimi e avatu ai. Ua uma na taoto i le sa faia. Handpicked. Ae tu mai tagata na handpicked. Tagata na na faia atoa le mea i totonu o le Malo o Samoa. Ioe. Ua ala. Ua ala. Ou fai atu foi o le Atua lea e talitonu i ai Samoa, e le se Atua o lo o i ai tuivalea i le Atua, leai. O le Atua o le poto ma le atamai silisili ese. O le Atua na te laveai Samoa. E le i laveaia e se Laauli ma latou, leai. Ioe. E ou te fai atu, e le i laveaia e se Laauli ma se FAST. God himself, by using these people. A fanogonogo mai le Palemia e talitonu lau tala e fai atu. O le faaaogaina e le Atua le aisea, ua silasila mai le Atua o Samoa i le oi o ona tagata. E sao pe sese? Ioe. E sao, faapena uma lava faafofoga mai o le Atua i le oi o lona nuu o Isaraelu i totonu o Aikupito. Ua oi. Ioe. Ia o lena. Se taua o Sivaisua lea ou te talanoa atu ai Samoa. Ioe. Afai la lea ua toe faasagatonu le Malo ma toe tilotilo ma toe tapena totonu aumai leoleo mai fafo seia se i toe taulalaga. Ua uma fai fai mea le aualii ia na i totonu i le na faia mea faufau sosola. Sosola. So le au isi au tamaitai, o tamaitai o le matou nuu o le matou aiga. Ioe, le au papalii ia sa i totonu i i. So kou silasila foi na ou fai atu po o le a ma le a. So le le faapea talofa i lo tatou nuu. Se vaai po o le aua le faapea faia faapea o tagata o lou aiga na alo ai laia le leai. E le faapena le faiga o si mea a tatou. Ioe, tagata o le matou nuu lea ua faamavae o. Ioe. Isi o tau mai na positive ia drug test. Si o tatou silasila la tatou Samoa. Ia, o lena. Vaai ou te le o popole atu i tagata ia e totonu o le tatou polokalame. O lau augani, fai mai au palau vale, ioe, palau vale fuafua leaga o lea e i ai ma isi tagata o lea au au. Te le popole pe palau vale mai te au, te le popole po au tala faatupu e fai mea faapena. Te le popole atu ia te oe. A o lau fautuaga, sau e aumai sou nofoa lea e matamata mai, sou fai atua sou faleaoga. O mai e matamata lelei mai ia te au. O ono a tagata matamata mai, se u fai atua ni faleaoga mo outou. Afai e le i aoaia outou e outou matua, ia o ane laia e matamata mai se u fai atua outou faleaoga. Ioe, e manaia. Ioe. Ia lea la, koe la toe o la le HRPP e faia latou raffle. O e ave a latou pepa i Niu Sila. O e ave a latou. A o le faitala ia. O le ula ia fai mai o sue tupe, o a mea uma. A o le matua a le kopi mea le e fai e le FAST. E iloa pe faafefea ola lenei Vaega Faaupufai sole. E iloa pe faafefea ola koe ngā pepe mafaufau. Mate laina mafaufau. Leai ni mafaufau ola e faatupu atu ai lea mea, faatupu atu ai lea mea, fafau atu lea mea, fafau atu lea mea. Pe mafaufau. Ia le pepe i le aooga, aooga o atu ma faailoga, ia se ua ala. O fea la o kau koi o kou faailoga kou ke le iloa fai se malo. O kou tonu lava e faaaoga i ai le upu lena, kou ke le iloa fai se malo. Fua i le 40 tausaga. E oo lava i le o e faatau pepa lulu so le mea e fai aulotu kou ke le iloa fai. Fai e koe fo. O mea, o pei o suegatupe na mo mea o aulotu ma ekalesia o mo mea o raffles. A le pe a le fai nei i le FAST kou ke le iloa, fai foi le mea o le road show. Kou kau kakala, kau kakala, kau kakala. Ae mulimuli ae e follow atu le, e mulimuli atu le road show a le FAST ia outou. O fai atu foi, tou te fiu. Ioe. Tou te fiu e tau faalalanu a outou pepelo ma outou taufaaleaga. Ioe. Te si outou ma le isi faifeau. Ioe. Te le tau atua le ekalesia, o le koiga faifeau foi e gagu gagu faa-Samoa. Ioe. Alu alu le lauga nei. Ioe, muamua le faa-Samoa ae mulimuli atu. Fai atu ai lea o Iesu, alu atu maliu atu Iesu ma fai atu Iesu. Ioe. Na o le lua upu na fai atu ai Iesu i le motu o tagata, avaavau a lua upu na fai atu ai lauga atu ai Iesu i le motu o tagata, fai mai e ai Iesu, gagu loma le tamaloa. Jesus said, "Come, follow me." E sau faa-Samoa e lua upu e sau faapalagi a tamaloa e tolu. Vai. E knock the door. Laku faa-Samoa, faa-Samoa le tamaloa e lua upu. Mei tamaloa ngā le lua upu na fetalai atu ai Iesu i le motu tagata. Ioe. Ae sau faapalagi a tamaloa e tolu. Malo. Tou te iloa la outou. Na o le lua upu na fetalai atu ai Iesu i le motu tagata. Lua pe upu. Fai mai e a upu. Jesus said, ma faapena mea tamaloa e faa-Samoa ma faapalagi. Jesus said, "Come, follow me." Ioe. Ioe lena. E kau faapena mea tagata nei sole. E ese kala e aumai. Ae sau, e faatino mai. Sole. Ia, ioe. O outou e fai ni a outou mea totino. Na fai nei foi le mo le mea o le le a foi le ngole mea. Fai foi mo mea o anavatau ia na fai. lea na tou feosofi, fai le tou koula, fai le tou koula, fai le tou pelega ma fai isi mau mea. Ae mulimuli ane, na tou o tagata na gaoia mai ia aikia mai totonu o le camp a le FAST. Ua uma ona talanoa i totonu, ae tou omai kopi mai, tou omai kopi ai le tou kola ma le, se faauta. La e faalogologo mai tagata na faia ia le, e sao lau tala le fai atu. Na tou gaoi maia ia lea, na tou aumaia le mea o le anavatau fai ai i lautou, ioe. Na ou fai atu foi la ia ia utu. Come follow me. Ka lua a faa-Samoa e lua upu a faapalagi e kou. Ioe. Le mea. Lena e fai atu ai e taumafai e mulimuli mafaufauga ma mea faapena. Aua tou te mulimulitaia fua faiga isi. Na. Na. A ua tou o e lea la la tou o e kou. E tiga ona tou iloa sole ua tau leai ni tou followers i Ausetalia ma Niu Sila sole. Ae la tou o foi e tufa i ai ngā pepa faapena. Tiga ona tou iloa ua toatele tagata ua le fiafia i le tou Vaega Faaupufai, ae la tou o foi i ai. Ioe. O e fai nisi mea, fai nisi mea lelei sa outou aooga ai ma maua ai outou faailoga. O e fai ni mea taua na maua ai ni outou faailoga, e mai fai ai le mea lea. Ae aua tou te taumafai e mulimuli, ia o lena. A faalogologo mai ia le Loia Sili, ma lau Afioga i le alii Palemia, saili ane ia le a foi, le polokalame a le alii lea o Mafi mai Ausetalia, ia ma le alii o Limoni. Ona outou vaaia laia lea, e le gata ina otegia, ae threat faafefe ai, faamatau ai e le alii o Limoni ia le susuga i le tamaitai faamasino sa faia le faamasinoga. Ioe. O lena. Ioe. Toe vaavaai totoa i ai i le mataupu lena. O le faaaogaina e le toeaina lea o Tuilaepa o le upu e manao Laauli e o atu ia le Faasaleleaga numera 3 e faama... Manao tou te o tou te e o atu ia le itumalo e faa... O ai e o atu i le itumalo e faatoese? Upu ia Tuilaepa. O tou silasila outou i ai i le tagata. Ah, ua outou silasila outou i ai i le tagata. Se toeaina ua le matua ai. Ioe. Ae mulimuli atu ai lava ma le toalua lele. Ioe. Vaai outou. E aliae lava lo outou mataga, leaga tou te nofo ma tau tagata la outou galuega o outou o tagata faufau leaga. O outou o tagata fau, mea na lea ona na agai faamasinoga ma aumai lava faamasinoga tou te faiaina. Aisea? E silafia lelei. O isi taimi, pe au lava faamasino ia outou, ae a finagalo le Atua e tuu le mea, e le mafai e se faamasino na mimilo le mea. Moi lava le tala lea e fai atu. Po o a foi sootaga o le Faamasino Sili, ae a silafia e le Atua le mea e le fetaui ma le mea lea, e fai lava e le Atua, e mimilo lava e le Atua, tu le mea e tu ai. Ae tou te iloa, e aliae uma lava a outou faufauga ia tou te... Ese le tou popoto e faaaoga le upu faufau. Se le tou atamamai e faaaoga le upu. A o ai e faia mea ia? O outou. O outou o lo o faia. Ioe. Ia, o lena. Ah. Na fai le ma polokalame na po ma lau paaga maita'i o Moafanua. Ae lea na taua e Moafanua na valaau mai le tinā mai Samoa la talanoa. O lana tama e faigaluega i totonu o le ofisa o le Palemia. Faalogo mai o lea e vavao atu fafo o le ofisa o le Minisita o Aoga. A lea ua ou kei i le lafo mai nei, o lea e aumai le faamaoniga i tusitusiga mai Samoa. E sao lava la le mea lea na telefoni mai le tagata i oe, i si au paaga. O le a? Ua ae le afioaga o Lepa e taumafai e uia ni auala through i le Minisita. Se i taumafai e taumafai le Minisita e ave i tua lana tagi, mea lea e tagi ai lea o le a fai le la faamasinoga. So pei o lea ua ou vaavaai atu pei o lea ua faamaonia mai le tala na valaau ane ai le tagata i Samoa. Valaau tonu lava le tagata i Samoa. O lo o i ai o lana tama na alu ae, eyewitness i totonu o le. Se matautia foi nei mea. E matautia foi nei, ia vaai la i le tagata pei a faalototele mai nei i luma o tagata, ae ui i tua. E auala i tua le toeaina e fai ai ana faiga. Ia se i tatou silasila, tatou maimoa ma tatou silamio, ioe, i le polokalame o lena vaiaso i le faaauauina o le faamasinoga a Tuilaepa ma Aiono. Aua o lea foi la ua ou tafaalogo atu, e leai e le o toe faaaogaina Fasitoo le Aiono o le toeaina lea. Ioe, sole, se na o mea malie mea e tulai mai. E na o mea malie mea ia tatou te vaavaai atu i ai. Ia o lena. Ia, ua iloa o le aso nei, o le aso Toonai lenei e matou. Ioe. Le aso e tapena atu ai matou mo le aso paia a taeao. Ua ou manatu ai, ua lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ua lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ae i ai le talitonuga Samoa, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, leai se tatou polokalame taeao, taeao ia le aso sa feagai ma i matou i inei i Amerika, i California. Ia, faafogafoga mai tamaiti o aoga Aso Sa, amuia outou sole i nei aso. Samoa, faafofoga mai tamaiti o le matou nuu i Savaii. Ailoga sole o toe taulotoa ni toe matua o le afiafi ma matua o le taeao. Ai a matou tamaiti valea ia na faia nei aso sole. Ioe. Lau tala moi ia. Ai a matou tamaiti valea ia na faia nei mea o le fai. Ioe. O le faiga o matou na faia i aso ia. E fai o le, ioe, a sasa mai ka ika le faifeau a ka sau ka fai atu i lou tama ma lou tina ae toe sasa ai ma ka ika. Se se faaletonu i nei faiga. A, fai atu ai foi. Le malie, ua ou toe tomanatu i le Aso Sa lenei. O afiafi o Aso Sa. Pe o afiafi e tutuli uma ai lava tamaiti o le nuu. Ioe. A ta alu atu la, uu atu la ta Tusi Paia i le afiafi, a o lea ta te iloa lelei lava, e le i maua la ta matua o le afiafi. E le, ta te le i maua, ta te le i lotu i le afiafi. Ta te le iloa foi la po o le a le Tusi Paia, po o le a le matua o le faifeau i le afiafi. Ona uu atu lava o lata Tusi Paia, tolu lava fale latou loa tu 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 i luma o le ulu o le isi aiga. Ia ae taape mai, ae omai loa ma kifagaga tupulaga o le nuu tuaoi o matou e omai e o agai i black and white. Ia o ka faagatasi. Ioe. Sulu lelei ma lata Tusi Paia i lou taofu lea na fai atu, pe tuu i lalo. Ia e faagatasi mai tamaiti ia, se ese le malie sole. Yeah, anyways, tatou feiloai i le Aso Gafua. Tamaiti o le tatou nuu, tamaiti i Samoa i le taimi nei, se o i le fale o le faifeau sole i afiafi Aso Sa. Aemaise o le Aso Sa nei o le Aso Sa o le Laupama. Tatou toe feiloai. Alofa tele le tatou polokalame, le tatou taitai o le tatou Malo, taitai o Ekalesia, taitai o tatou aiga, manuia. Manuia faamasinoga o feagai, manuia faamoemoega, manuia le tapenaga ma le atinaeina o le tatou Malo. O le upu malosi lea i o tatou tagata ma le tatou faigamalo, o le a le upu? Atinae. Development. O la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua. Ou te faapea atu Samoa ia te oe,